show. Čem dolazi i odakle nam dolazi? Od Skopje, ja sam Mina Blažev, imam 18 godine. Dobro. I tuka sam sada si ispolna mojata najgorema želba u životu, tako da se nadevam da kak je bilam del od tije 12 надпреварувачи, јел ме разумете или не? Разумам. Помало. Да, да, да. Разбира. Причам српски, али не толико добро, така да затоа мало македонски боље. Нема везе, нема везе. Разумемо те поприлично. Па претходно сум била и на друго шоу пријавена, исто ја представував Македонија на детска Евровизија. Добро, значи имаш искуство. Имам, па имам, да. Супер. Супер. Ја бих онда да те чуемо. Шта пееш? Вукови, од Емина. Супер, одлично. U gradu duhova ne treba da glumim da sam sto put umrula. Dušmani, dušmani, ja nemam suze i njima da vas počastim. Radujte, radujte se što ni osmijeh ne mogu da osjetim. Pa некој посебен ритуал немам, обично се оставам до моментот пред да искочам на сцена и кога ќе искочам веќе заборавам на све и пробувам да бидам своја и да се представам најдобро што можам. Кога станува збор за конкуренцијата, не, никогаш не и се плашам. Ја волим када од мене се краде, ја волим љубав за вуковима, да ме разнесу на ситне комаде и да ме дјеле са кумовима. Ја волим само кај љубав је бол, сама им најбоји сервирам сто с вуковима, с мојим вуковима. Искрено сум задоволна со тоа што имав малку време да се спремам. Душмани, душмани, ја немам сузе и нима да вас почастим. Радујте, радујте се што ни осмјех не могу да осјетим. Ја волим када од мене се краде, ја волим љубав за вуковима, да ме разнесу на ситне комаде и да ме дјеле за друговима. Ја волим само кад љубав је бол, само им најбоји сервирам сто с вуковима, својим вуковима. И? Много добра група. Шта ћемо сад? Много добра група. Било је онако, онако. Baš je dobro, stvarno. I veoma i emotivno i sama interpretacija je odlična. Znači, pevaš kao velika. Hvala puno, malo imam tremanje. Normalno, sve, sve razumemo. Kako pevaš kad nemaš trema? Da. Mnogo bolje, iskreno. Tako, pravo. Hvala ti što si se prijavila za ovo takmičenje. Super, hvala. Aj, nemamo, imam Mina neka na sceni, nema. Pa bit će. Pa bit će. Tako je, bre. Hvala vam puno, grupa. Ljudi, hvala vam najljepše. Hvala, ljudi. Prijatno. Super, doviđenja. Ćao.